여러분, 부자가 될 꿈을 꾸십시오. Anda sekalian harus memimpikan untuk bisa menjadi orang kaya. 한 달에 10만 달러씩을 벌겠다는 생각을 하시라 하는 겁니다. Anda sekalian harus bisa berpikir bahwa Anda sekalian akan mendapatkan penghasilan 1 miliar per bulan. 이 애터미를 한국에서 처음 만났던 사람 중에, 그러니까 지금 임페리얼이 되고 크라운이 돼서 한 달에 7천만 원 1억을 버는 사람 중에는 초등학교도 안 나온 사람도 있었습니다. Jadi di Atomi ya, orang-orang yang mendapatkan penghasilan 700 juta, 1 miliar per bulan, bahkan ada di Korea itu mereka tidak lulus SD sekalipun. 예. 너무나 가난해서 집에 한국 굉장히 추운데 집에 난방을 못하는 그런 사람들도 있었습니다. Ada juga orang-orang yang mereka punya masalah ekonomi ya, tidak punya uang. Bahkan kalau di Korea itu kan ada musim dingin. Bahkan mereka tidak bisa menyalakan pemanas untuk rumah mereka karena mereka tidak punya uang. Itu ada juga yang sudah sukses di Atomi. 그러니까 애터미를 만난 사람은 내가 공부를 못했더라도 상관이 없고 지금 가난해도 상관이 없고 주변에 아는 사람이 아무도 없어도 상관이 없다 하는 것입니다. Jadi di Atomi itu tidak masalah mau Anda nggak pinter, mau Anda nggak punya uang, mau Anda tidak punya kenalan, itu tidak ada masalah untuk bisnis di Atomi. 여러분이 부자 되겠다는 생각만 하게 되면은 애터미를 통해서 모두가 다 부자가 될 수가 있습니다. Dengan Anda berpikir bahwa Anda bisa kaya melalui Atomi, maka yakinlah bahwa Anda sekalian benar-benar bisa menjadi kaya melalui Atomi. 애터미는 절대 품질의 제품을 절대 가격에 여러분들에게 제시를 하는 것입니다. Kenapa? Karena Atomi memberikan produk-produk berkualitas dengan berkualitas mutlak dengan harga mutlak. 지금까지 많은 네트워크 마케팅 회사들은 물건이 좋고 싸서 샀다기보다는 내가 수당을 받기 위해서 수당을 받을 수 있는 더 유리한 위치에 가기 위해 가지고 제품을 억지로 사는 경우들이 많았습니다. Banyak sekali mungkin di perusahaan-perusahaan MLM lainnya dibandingkan membeli produk karena produknya itu bagus, tapi mereka membeli produk karena mereka ingin mendapatkan bonus atau karena mereka ingin mengejar mastership atau mengejar level tertentu untuk sehingga mereka terpaksa memaksa diri mereka untuk membeli produk-produk yang sebenarnya tidak dibutuhkan oleh mereka. 그런데 애터미 제품은 품질이 좋고 가격이 싸기 때문에 애터미를 통해서 돈 벌겠다는 생각이 없는 사람, 즉 사업을 하지 않겠다는 사람도 소비자로서 꾸준하게 구매를 해준다 하는 것입니다. Tapi di Atomi, karena kita punya produk yang berkualitas mutlak dengan harga yang terjangkau, walaupun Anda sekalian berpikir bahwa Anda tidak mau menjalankan bisnis ini, walaupun Anda hanya menjadi konsumen saja, Anda tetap bisa mendapatkan uang melalui Atomi. 혹시 여러분들 중에서 지금 진짜 가난해서 나는 애터미 화장품 사는 것도 비싸서 못 사겠다 하는 사람도 상관없이 애터미를 통해서 성공할 수가 있다는 거예요. Ya mungkin di antara Anda sekalian walaupun ada mungkin yang berpikir bahwa karena saya miskin, saya tidak punya uang, saya tidak bisa membeli produk kosmetik dari Atomi sehingga tapi orang yang seperti itu pun pasti dia akan bisa sukses di Atomi. 예, 이 인도네시아는 가난한 사람도 많이 있지만은 부자들도 엄청 많이 있습니다. 그래서 한국의 부자 1000만 명하고 인도네시아 부자 1000만 명하고 비교를 하면은 인도네시아 부자들이 더 부자래요. Ya, jadi sebenarnya mungkin memang di Indonesia banyak sekali orang-orang miskin ya, tapi dibanding selain orang miskin banyak juga orang-orang kaya di Indonesia. Sehingga kalau kita bandingkan 1000 orang kaya di Korea dengan 1000 orang kaya di Indonesia, mungkin Indonesia itu jauh lebih kaya dibandingkan di Korea. 여러분들이 부자가 되려고 하면은 부자를 상대로 장사를 해야 됩니다. 가난한 사람을 상대로 장사를 하면은 절대로 가난을 벗어날 수가 없어요. Ya, kalau misalnya Anda sekalian ingin menjadi kaya, Anda harus menjadikan patokan itu orang kaya sebagai patokan Anda. Jangan justru orang miskin yang Anda jadikan patokan. Karena kalau Anda menjadikan patokan orang miskin, Anda tidak akan menjadi kaya sampai kapanpun. 부자들이 좋아하는 좋은 품질의 제품을 합리적인 가격에 팔아야만이 부자가 될 수 있다 하는 것입니다. Jadi Anda sekalian bisa jadi kaya kalau misalnya Anda sekalian membeli produk-produk dengan kualitas yang sangat tinggi, yang sangat disukai oleh orang-orang kaya, tapi dengan harga yang terjangkau. 애터미가 한국에서 처음 출발할 때
부자들 거의 오지 않았습니다. 정말 가난한 사람들이 모였습니다. Sewaktu awal Atomi dibuka di Korea, saat itu sama sekali tidak ada orang kaya yang menjalankan bisnis ini. Jadi semuanya itu merupakan orang-orang yang dengan penghasilannya itu yang rendah. 그래서 애터미 화장품 한 박스도 살 만한 돈이 없는 사람들도 왔었습니다. Jadi saat itu bahkan ada orang-orang yang datang untuk mengikuti seminar atau menjalankan bisnis Atomi yang mereka sebenarnya tidak bisa, bahkan tidak bisa untuk beli produk skincare-nya. 한국에서 애터미가 처음 출발할 때는요, 화장품 빈 곽이라든가, 그 다음에 해모임 빈 상자를 절대 버리지 않았습니다. 그걸 어떻게 썼냐면요, 화장품을 살 수 없고 해모임을 살 수 없는 사람들이 그 빈 상자를 들고 가가지고 주문을 받았던 거예요. Ya, jadi kalau di Korea dulu ya, itu mereka kalau misalnya ada produk hemohim, kotak kosong hemohim, kotak kosong skincare, itu mereka tidak buang. Kenapa? Karena dengan kotak-kotak kosong itu akhirnya mereka kenalkan kepada orang-orang dan orang-orang memesan produk kepada mereka. 예. 그래서 여러분들이 지금 애터미 화장품 한 세트 살 돈도 없다고 하더라도 여러분들은 임페리얼까지 성공할 수가 있다는 것입니다. Oleh karena itu, meskipun sekarang Anda menyatakan bahwa Anda tidak bisa membeli produk skincare dari Atomi, Anda sekalian tetap akan bisa menjadi Imperial Master di Atomi. 야, 여러분들이 주변에 사람이 많지 않아도 이 애터미 사업을 할 만한 사람이 많지 않아도 여러분들은 성공할 수가 있습니다. Meskipun mungkin di sekitar Anda tidak punya banyak orang kenalan Anda, atau misalnya tidak banyak orang-orang yang mungkin bisa untuk menjalankan bisnis Atomi, Anda tetap akan bisa sukses di Atomi. 왜냐하면 애터미는 무한 단계로 수당을 줍니다. Kenapa? Karena di Atomi kita memberikan bonusnya itu tanpa batasan level kedalaman. 무한 단계로 수당을 준다는 것은 내 1단계에 있는 사람이나 10단계에 있는 사람이나 100단계, 1000단계, 10,000단계에 있는 사람의 매출이 내한테는 똑같이 수당이 올라온다 하는 거예요. Ya, jadi tanpa batas kedalaman ini yang dimaksud ini adalah mau orang yang di bawah kita yang kelima, yang ke-10, 100, 1000, 10.000, mau yang keberapapun di kedalamannya, kalau mereka beli produk, itu kita tetap akan mendapatkan PV dari pembelian tersebut. 그러니까 여러분이 아는 사람들 중에 이 애터미 사업을 잘 할 만한 사람이 떠오르지 않더라도 상관이 없어요. 잘 못하는 사람을 통해서 또 잘못하는 사람 내려가다가 보면은 그 중에 잘하는 사람이 100단계, 1000단계에서라도 나올 수가 있다 하는 것입니다. Ya, jadi tidak masalah kalaupun misalnya ada orang-orang yang tidak bisa menjalankan bisnis ini. Misalnya yang di nomor 1 tidak bisa, nomor 2 tidak bisa, ketiga, keempat, kelima tidak bisa. Tapi mungkin di barisan yang ke-1000 atau ke-10.000 itu akan muncul orang yang mungkin pandai dalam menjalankan bisnis ini dan Anda bisa sukses di sini. 그런데 대부분의 회사들은 나로부터 시작을 해서 10단계, 15단계 이하로 벗어나면은 거기서 일어나는 매출에 대해서 내한테 전혀 수당을 주지 않습니다. 그렇기 때문에 내 주변에 똑똑한 사람들이 있어야만이 성공을 하는데 애터미는 내 주변에 똑똑한 사람이 없어도 성공을 할 수 있다 하는 것입니다. Ya, mungkin di bisnis MLM lain itu biasanya misalnya kedalaman ke-10, ke-15 itu hanya sampai situ saja yang diakui. Selanjutnya tidak diakui. Makanya kita harus punya orang-orang yang pintar dulu di sekitar kita supaya kita bisa sukses. Tapi di Atomi kebalikan. Walaupun di sekitar kita tidak ada orang pintar, pasti 10.000, 1 juta di bawah kita ada yang pintar, kita akan tetap bisa sukses. 그리고 애터미는 여러분들이 직접 설명을 잘하지 못해도 상관이 없습니다. 왜냐하면은 애터미에서는 회사가 세미나를 주관해서 이런 세미나를 열어주기 때문에 여기에 모셔다 놓기만 하면 된다 하는 거예요. Iya, kemudian Anda sekalian walaupun tidak bisa menjelaskan produk kepada orang-orang, Atomi memiliki sistem di mana perusahaan menyediakan seminar seperti hari ini. Sehingga Anda hanya cukup mengajak orang-orang duduk di seminar untuk mendengarkan orang-orang yang menjelaskan, menggantikan Anda menjelaskan kepada member-member Anda. 예, 그렇기 때문에 여러분들이 애터미에서 성공하려고 하면은 내가 성공해야 되겠다는 생각만 하게 된다 그러면은 누구나 다 성공을 할 수 있다 하는 것입니다. Ya, jadi di Atomi selama Anda berpikir bahwa Anda bisa sukses, di Atomi siapapun itu semua pasti akan bisa sukses.